Deftere habaruji e ɗo en ji'ay defte ɗen e ɗe senda ɗiɗi, arandere e ɗiɗaɓre. Ndenno ndenno kam nde wo'ore tan ko nde windano dow laral. Gaɗa majum nde senda ɗiɗi, amma defte ɗen e ɗe meta dow habaru go'o. E hande nder deftere seninde meɗen ɗum heɓama daga nder deftere Sama'ila e ko waɗi nder deftere Laamiɓe. Nde deftere nde ɗiɓiti habaruji ɗin. Hande ko jangeten ɗo, emi yiɗi nyumen ndaren wolde ɓurde mangu nder habaru ɗum, kanjum woni Shema. Nde deftere nde kayɗininde nder defte deftere seninde nder fina tawa Yahudanko'en. Nde deftere habaruji nde hokki habaru Yahudanko'en nder koyɗum. Ɗum fuɗɗiri e inde Adamu e jikku maako, ɗum nyamri yeeso e hokkuki habaru faa yaaki sarel ngel ɓiɓɓe Israila gartoy daga lesdi masungaku. En anda deydey moy windi deftere nde'e, amma deftere nde'e nde meti boɗɗum dow goɗɗo binduɗo deftere nden. En jiyay ɗum hocci sarel jutugel gaɗa wartoyki ɓiɓɓe Israila daga leydi ndi masungaku. E dow binduɗo o meti dow Urusalima e haykaluyri nyiɓitandu. En bo nanay dow woɓɓe daga Ezara yaaki Nehemaya. Fii ɗum ɗum yahiranayɓe no haani. Ɗum waɗi annabaku kokku ɗum ɓe kammunde e dow gariri ndin e dow haykaliru nyiɓitetendu. Allah no joɗoto nder majum, kanko e yimɓe maako. Ɗum heɓay laamiɗo, laamiɗo gaddayɗo kisndam. O waroyay ngam kongole lenyol, o laamo yimɓe duniyaru fuu nder jonde jam. Ɗum fuu ɗum waɗay taw. Ngam majum binduɗo deftere habaruji ɗi'i o so'i rartaki e dow Dawda e laamiɗo Suleymanu. O raari kammunde nde Allah hokkunoɓe warayde ɗo yeeso. En ji'ay ɗum non no siryori deftere nden. O meti dow hoore haala mawnde e arande ammunde warayde laamiɗo kisnowo, ɗiɗaɓum kammunde dow haykaliru hehiru. En darirɗum geɓe ɗiɗi. En jiyay hoore haala wonde nder deftere nden e aranta nde fuɗɗiri nder surawol 9. Ɓe limti inɗeji, a yi'ay inɗe laamiɓe ɓe'e, a yi'ay ɗum bono ɗum tampini ɗum e ɗum gaɗoto ɗum, amma inɗe ɗe eɗe ngoodi nafuuda. Binduɗo on emo yiɗi o hokka en habaru ɗum nder koyɗum gonɗum nder alkawal kihingal. Emo siftorana en inɗe woɓɓe laamiɓe. E waɗuki noon o holli ɓiɓɓe ɓiɓɓeji maɓɓe. E arande laamiɗo kisnowo ɗum hoccama daga nder lanyol Yahuda haa yaaki to Dawda laamiɗo. E nder lenyol maako ɗum waɗi alkawal laamiɗo o waroyta diga to Dawda. O hocci habaru maako faa yaaki hande. Goɗɗi iyaluji ɗi ji'eten ɗo ɗum ardiɓe diina, ɓiɓɓe ɓiɓɓeji Haruna. Kuugal maɓɓe woni famanki haykaliru. Ngam noon diga fuɗɗode a yi'ay fiiɗi ɗum kammunde nde bindowo on woodi dow kisnowo garayɗo e nyiɓtaki haykaliru e ɗum ɗon daga nder fuɗɗode. Gaɗa majum o natti hokkuki habaru iyalu Dawda. Ɗum fuu ko o wi'ata ta jangino deftere Sama'ila a anday ɗum, amma e woodi ko hani pamta ko bindowo o wi'ata. O meti dow saɗɗum ɗum Dawda woodi, o meti dow jikku ngu boɗa ngu Dawda woodi e riwuki ki Sawulu riwi Dawda, o tokki mo faa nder ladde emo hallanamo, e njeenu ngu Dawda waɗi e Bersheba, o wari gorko maako. Ɗum fuu ɗum jaɓɓake. Ko habaru ɗum hollata woni Dawda o neɗɗo geeto na kanjum tan. E woodi goɗɗum kesum ɗum o ekkitinta, ɗum o heɓoy daga nder deftere Sama'ila. Habaru Dawda ɗum goɗɗum ko goɗɗo ekkitoto e dow ɗum windama nder suraji ɗuɗɗi ɗi yimoɓe bindi. Na kanjum tan, bindowo o fooɗi hakkilo meɗen ngam ji'en Dawda emo ɗon o ardiɗo bono Musa. Allah hokki Dawda ko waɗata nyiɓuki haykaliru no o hollirno ɗum Musa haykaliru to o joɗoto. To gam ɗume o ekkitinta dow Dawda? Ko bindowo o yiɗi woni to koren hakkilo meɗen dow tampedam Dawda. O andi ko moye janguɗo deftere Sama'ila o yi'ay ɗum, amma o suɓi o holla Dawda o laamiɗo kanuɗo. O holli jikku Dawda ɗum wonoy bono on ɗon laamiɗo garayɗo kisnowo garayɗo daga nder lenyol Dawda. Emo nanditine e Irimiya ko Irimiya ko Jakariya. Ɓe mbi'ino laamiɗo kisnowo o iwoyay daga nder lenyol Dawda. Bindowo o wangini ɗum e jayri alkawal ngal Allah waɗani Dawda e nder surawol 17. Ta raari habaru ɗum e ɗum yahda e ɗum Sama'ila surawol 7, a yi'ay bindowo emo fooɗa hakkilo meɗen dow Dawda ko Suleymanu ɓuri dow laamiɓe koriɓe, ngam ji'en laamiɗo kisnayɗo. Ngam to sarel laamiɗo kisnowo o wari, o laamorto bono Dawda. Habaru ɗum ɗum o hokki dow Dawda kanjum woni kammunde nde gonɗen. Ngam ɗo yeeso gaɗa Dawda maayi, o nyamri yeeso nder deftere habaruji ɗi. ɗiɗaɓre, o hoori hakkilo maako dow laamiɗo Urusalima. Gaɗa ɗon e woodi saɗɗum ɗuɗɗum keɓaɗum nder deftere laamiɓe ɗiɗaɓre. E woodi boliɗe mawɗe mawɗe ɗe bindowo o acciri gaɗa dow laamiɓe ardiɓe leydi Israila woylari. O hoori hakkilo maako dow lenyol Dawda, o ekkitini en ɗuɗɗum dow laamu Dawda e iyalu maako. Emo fooɗa hakkilo meɗen dow laamiɓe ɗawtaniɓe Allah. O ɓeydi goɗɗum habaru dow ɗawtare, dow ɗawtare to Allah gaddane ɗum en barka. Fuu e noon o ɓeydi goɗɗum habaru dow laamiɓe wanyuɓe wolde Allah, ɓe tokkayi Attawra, ɓe pooɗi Yahudanko'en yaaki jagganaci gunkiji. Laamiɓe ɓe ɓe njari torra, kanjum waddi Isra'ilanko'en kocca yaaki leydi massugaku, kamɓe pooɗani ko'e maɓɓe kalkere. To en ndaari ɗo fuu e ɗum meta dow jikku yimɓe. Bindowo o fooɗi hakkilo meɗen dow maɓɓe ngam enen pahmen dow Isra'ilanko'en e iyaluji maɓɓe, ngam laatoɗen renoɓe hoolare meɗen en tokka Atawra. Deftere nde nde timminiri e no hayɗini. E timmode mayre, laamiɗo leydi Pasha wi'eteɗo Dayrus o wi'i Yahudanko'en ɓe so'o leydi maɓɓe, ɓe nyiɓito gure maɓɓe, ɓe nyiɓto haykaliru maɓɓe. O wi'iɓe gonɗo nder moɗon fuu, Allah moɗon wonda e moɗon, o barkiɗina on e ɓeydari ɗuɗndi. E noon deftere nde'e timminiri. A yi'ay boɗɗum majum e ɗo binduɗo on emo andi so'o yaaki ɓiɓɓe Israila arandejum, habaro dow Ezara e Nehemiya, amma e jayri e nder nyumo maako annabaku gaɗaɗum ngam kammunde ɓiɓɓe Israila heewi. Ngam noon ɗum holli deftere nden timminay taw kammunde nde bindowo o woodi. E woodi gongol gartol ngol ɓiɓɓe Israila to kisnowo wari, o nyiɓitoto haykaliru, o rimɗina yimɓe Allah. Ngam noon deftere habaruji nde'e kayre woni deftere nder deftere seninde nde Yahudanko'en kutiri e nder sarel ngel ɗon. Allah noddita yimɓe maako raaru nji'a o ƴaɓɓi wartay ɗo yeeso kammunde nde gonɗen ngam jahango sey nji'a no deftere nde timminiri nde alkawal kingal nde timminiri tefki. Kanjum woni ko saawi nder deftere nde'e.